Сәләм бөтәгеҙгә лә. Ой. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Бына сәй заваркин эсеп свежий. Шунан һуң был ауыл күкәйҙәре килгән. Бешереп ҡуйҙым ауыл күкәйҙәре. Кстати, Гөлсөмдөң әсәһенең күкәйҙәре. Ысын. Бына. Поставщик мама. Әйе. Доставка по всей России. Кәрәк булһа. Деревенский күкәй. Ҡарағыҙ, нимә мин бешереп ҡуйҙым таң тишегенән. Микроволновкала. Ни? Был теге ни? Вау. Теге ни, нимә әле ул? Пирог. Короче, Курник. Курник бешереп ҡуйҙым. Курник. Бына ҡарағыҙ, ниндәй матур. Такой Әле генә запах. микроволновканан сыҡҡан, әле генә. Иртәнсәк торҙом да, йүгереп һыйырымды һауҙым. Свеп свежий һөт тә бешкән. Шунан һуң сепаратымды айыртып, тиҙ генә ҡаймаҡ эшләнем дә ҡаймаҡ һалып тороп, бына дөгө бутҡаһы бешерҙем. Альберт, бар Азалияны уят әйҙәгеҙ. Короче, дуҫтар, беҙ бында килдек Иглинский шишмәгә. Представляете мы, Иглиноның үҙендә бар шишмә. И күп кеше ошо шишмәнән алалар һыу эсергә, потому что хәтәр ныҡ һәйбәт һыуы тиҙәр. Беҙ ҙә алырға булдыҡ. Бөгөн беренсе тапҡыр, кстати говоря, Альберт ана алып килгән баллон целый, ҙур ғына, беҙгә сәй эсергә етә ул ошо баллоны. Вот, Альберт, бына башың өсөн әллә? Как это так һин шапка кейҙең әле башыңа? Кеше бит эштә бит инде. Кеше күп түгел. Обычно бит, дуҫтар, ошонда аҫта машиналар тора, өҫтә машиналар тора. Хәтәр кеше күп, очередь даже, представляете, мы очередь, чтобы шишмә һыуын алырға. Бына, дуҫтар, даже лесенка эшләгәндәр, прикиньте. Ой, бисмилла, ҡолап китмәһәм. Вот, ошолай төшәһең дә, яна унда аҫта күрәһегеҙме, шишмә ағып ята. Бына Альберт уже баллонына набирать итә һыу, шишмә һыуы. Альберт, битеңде йыу, эсеп ҡара һыуҙы. Таҙамы? Вообще тап-таҙа. Ну, аның даже домик һымаҡ нәмә эшләп ҡуйғандар, анда инергә ярай микән, юҡ микән. А вы постоянно здесь воду набираете, да? Да. Как, нравится? Да, отличная вода. Накипи нет. Накипи нет, да? Вот хорошо. Так что, дуҫтар, кемдәр белмәй, бына Иглинола бар шишмә һыуы. Килегеҙ, шишмә һыуынан сәй эсегеҙ. Альберт бына уже тултырған, китте. Һимерелеп килеп төшмә мостиктан. Эй, дуҫтар, прикиньте, Альберт, ҡара, ни йөрөп ята? Кем? Өрәк. Представляете, бында өрәк йөрөп ята. Һин нимә бында бөрҙөң, нимәшә бөрө икән? Э? Бахырҡай. Бер үҙе йөрөп ятҡан була. Эй. Мәк, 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 мәк. Мәк. Нимәшә был бер үҙе йөрөп яталар, мин аңламаным. Короче, дуҫтар, мин бөгөн опять-таки бешерәм картофельный суп. Картофельный суп өсөн кәрәк жирный бульон. Бына капец какой жирненький. Короче, дуҫтар, беҙ бында Гөлсөм менән икәүләшеп төшөрөргә йөрөйбөҙ вайн. Бына беҙгә даже реквизит Азалия эшләп бирҙе. Шәкәр тураһында вайн. Смотри, он Будет снимать наш оператор Азамат красавчик. Һаман спасите тиҙәр, издеваться Азамат итә. Айталиев. Азамат кем икән? Айталиев. Ул кем ул? Это был популярен. Что? Что за Убышкенский? Это мой сын. Узбечка Гөлсөм менән һәм башҡорт ҡыҙы Миләүшә менән вайн төшөрөп бөттөк. Йо-хо! Ҡарарға онотмағыҙ беҙҙең вайнды. Короче, мунса яҡтым. Альберт анда мунсала әллә нимәләр эшләй. Ҡарап киләйем әле, нимәләр эшләй икән. Эй, здравствуйте. Альберт ҡуя Наконец-то тәҙрәгә жалюзи. А то, ни, юҡ әле. Кешегә күренеп тик торабыҙ без жалюзи. Һин күренәһең. Һин дә күренәһең инде. Яланғас. Кеше беҙҙе ҡарай. Как оятһыҙ кино һымаҡ. Беҙ бит инде мунсаны эшләр ҡышҡыһын. И бына йылыта башлағайны, мунсаны оҙаҡ итеп яға башлағайныҡ, дуҫтар. Всякий бына теге ошолар теге айырылып килеп төшә башланы. Шунан һуң бына ошолар, ошо нимә начальник, яҡтаумы, нимә тип атала ошолар, Альберт? Угольник тип атала. Угольниктар килеп төшә башланы. Ну, айырылып инде, потому что кибә бит инде мунса. Шуға Альберт бына алып керҙе компрессорын. И компрессор менән шап-шоп хәҙер эшләй. Иң тәүҙә һәр иң тәүҙә жалюзи ҡуя бына. Нимә ҡуя алмайым баяғынан бирле? Тез. Дөп бер шатыр жалюзи ҡуя тип видео төшөрәм тигәйнем, булманы, дуҫтар. Ул минең аяҡҡа туңманы. Минең аяғым туңды вообще капец ныҡ. Һине видео төшөрәм тип. Шәберәк ҡуй жалюзины. Шунан һуң минең һинең арҡаңда аяғым өшөй ҙә, билемә бирә. Шунан һуң билемә бирә лә минең грыжам воспаляться итә. Грыжа воспаляться итә, значит, мин ауырып ятасаҡмын. Әгәр ҙә мин ятһам, грыжа воспаляться итеп, значит, будешь виноват ты. Потому что мин видео һине төшөрәм тип өшөнөм. Как һин жалюзи ҡуяһың. Ишеттеңме? Ишетмәне. Ишеттең. Ишетмәне. Ишеттең. Дуҫтар, белеп ҡуйығыҙ. Әгәр ҙә мин сторисҡа сыҡмаһам, ауырып ятһам, значит, виноват Альберт. Все, короче, дуҫтар, беҙҙең бар жалюзи мунсала. Теперь күршеләр не будут подсматривать итергә за нами. Бына ошо таяғын алаһығыҙ ҙа вот, ошо шап-шоп өрөлтәһең дә вот. И бына яҡтыртып китә, асыла жалюзи. Шунан һуң шул таяғын шап-шоп ошо өрөлтәһең дә, ул шап-шоп ябып та ҡуя. Күрҙегеҙме? Вот. Рәп-рәхәт вообще. Бына мунсаға ингәс тә беҙҙең дровяник. Шунан һуң дровяниктан һуң сразу инеп китәһең мунсаға. Мин әллә күпме күрһәткәнем бар. Сыҡтың прямо яланғас, и утындар алдың да, и өҫтәп ебәрҙең мунсаға. Киләм дә ошонда. Өйҙә бер шатыр тултырам утын. Шап һалам да. Шап, шап. Блин, сыҡмайһың. Вообще ҡыҙыу. Короче, дуҫтар, беҙ бында туалетта заняты делом. Азалия, она ни, разбирает кипкән керҙәрҙе. Азалюшечка, пампушечка беҙҙең. Папаһының футболкаһын кейеп алғансы. Ә был деловой колбаса бей. Yeah! Помогите! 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 Это я так должна делать. Минең өйҙә бөтәһе лә помогите тиҙәр. Ҡара, вообще капец масканан вообще мин ҡурҡыныста. Инәң күҙе белән башы ҡотто осорҙо, инәң башы. Төртөтөп ҡалдым. Ошо Альберт килеп сыҡҡан һинең тауышыңа, Гөлсөм. Атама. Апай, научи меня тоже. Дуҫтар, беҙ бында бына күршеләр менән сыҡтыҡ ночной прогулкаға, потому что беҙҙең булды ночной жор, особенно мынау күршенеке Дүртөйлөнөң ҡыҙынан. Эштән ҡайтҡан. Ай, эштән ҡайтҡан да ҡутараһына ашаған да, бәрәңге ашаған. Уфала бында мине чуть машина табып китмәне, дуҫтар, капец. Чуть ҡалдыҡ. Был, короче, Гөлшәшәк ашаған ҡутараһына бәрәңге, кисәгә ҡалған шашлыктарҙы весь бәреп бөтөргән дә, и мине тышҡа прогулкаға алып сыҡты. Сжигать ашаған нәмәләрҙе. Evet. Будем сжигать остатки шашлыка.